Hayi, maqala sizothi ngoku. Sizothi ngoku. Sohlala sibukele imuvi. Hayi, hayi, hayi. Oh, ngithanda ngiyalibhaka. Abo feel like ave nikubhanxa. Ningazusokola kangaka ndifumane isitshixo but sesilapha ngoku. Yintoni ke? Hayi, hayi, hayi. Hayi, unezimbo na. Nizi. Yilisa jo, 8 months wrong. Ndiyokugula fit. Ngena make 8 months. Xa ndilala, andikwazi ulala ndingacinganga Lisa. Ndicinga ubuthongo abehli ndingacinganga Lisa. Ndicinga jonga ndicinga noba Lisa. Ndicinga noba sendisenza amaqanda. Yabo? Naxa kudibana ifish oil namaqanda Lisa, ndizibone ndiyifish oil kwiqanda lam Lisa yabo. Beyi-breakfast entsweni qha ezikhapuli Lisa yabo. Ah Lisa qoye. Ah Lisa. Kakayonto lekusele. Abo uthenga leke. Hey man, xaxa. Abo 2 for nini kusele. Yabona, malo. Yapi, ma uyapi. Yabo man thufela, yabo man thufela. Hayi. Siyaphela yabo man thufela abantu na. Yela nina, bawona uthufela ya. Yela. Wena uthufela, wena uthufela. Uthufela ntoni? Uthufela ntoni? Uthufela ntoni man? Uthufele ndim. Ah bra. Ngizaxeleba sendiyiswele. Roger. Hayi, qhubeka mfethu. The wheelchair fe. Kwale ndawo ayadelela, amakhwe kwale ndawo ayadelela.